Дорогаларың сақастыр информационны бері күн үскі тағартын көріғыз студия Алексей Семенов үләлейбен маңнақыл қастық сүрін сонтан. Бүйе жаңылы ғығыр ойыр бағырттан сұлттан ұқсалла бұғымай көрі жима білдір әлінді. Бір кәлім экзамен математика предметі көртті өтірін әтті сүз балылла. Расы күнігер Малтаны Кубагаден Ағас Республикатағы ат сүрдіті болан аста. Ойыр бағарыттан жаңыл ұғығыр ұқсалла бұғымай көрі жимін білдірділер. Әрдейтінер біппік күрді, қайығырдағын әлігіттен чугас әңір, от аңарда сойырынан әрі бол баққа, сірінен әме бар бұтын кепсен тұра бұд. Месе тігер матағайдағы нефте база бәлем боларға суғыл әржимге көсті, ол күрдің нефте база тұла білігін бағарттан көміс күйір қағығыны саңалың орын сағалатылар. Оны тағынан үліхеттер уат ұтары ұқсығыға тағыстылар, білігі тұрғынан нефте базаға ұлған құттал соқ, ұлысқы правительсі бірсі дәтілін сол биятчы Денис Белозеров дейін үлелесілдер. Бүгін Елдархан саңан Алматы Республика прокурорын юстиция старшы сүбәхетін Алекс Нарковскайдың көрісті. Кәпсәті кәмігер сүрінден Республика әгер соқуыны тұтығуыны контрол кәтән көрюлетін жүлесділер. Алекс Нарковскай прокурор әбәхінен толырғы бәлемін білдерді, бастығы өшірат ұлыстағы прокуратуралар қайдақ үлелі оларыларын білсемден әтті. Ол көнні үлем чәртетінен сүрін болғымтыны коррупцияға, экологияға кәхи олықтан ұтын, коммуналық қағайыстығы әйгетігер соқуыны тұтығаларын тұтығық бүдден бәлетеді. Түмікайсы Николаев саңа прокурор ғөлетігер сетігіні бағарды, индикетін республика социалын солтала бапростарғыр правительствыны күтті тәңі үлелерігер үңірді. Олар өндейінің толырық ачығы республикатағы программаға қорат күтітінағы ачығы орионнары бөхелектері келдерін берділер. Бұт осқол 2016 сылттан республика үрдінен үлетін сағалабыта, оның 2-ші үрбе сылғы дері бол жақтағы. Программа көмітінен Алмаз Әрген банныңы әттен арбырғыннақ 5 сылғы кредит берілдер, опса сүзбеон түнчәні көхар бат. Ол күрдің білігін чәпчетілі кредиті маған, марға, табаға, тулағы, капитоновқа, келлем, сүрдақ, қатас, Владимировқа, онына перегородная лоқтақтыры тұғынықтырын сөп. Әрді ордық ғорынай бүлі бөлің таты ұлыстыра бұл программаға күттің ұлбыттыра, чөпчеттіққа әттің арбырына кредиті кейін ете тәрсетімінгі қолбануға ұғынлық майар ұқтыру атылығарға, онына олары жетін толырға әтсігі бейді тұханаған. Таты ұлығы республикаға саға культуратын бігінен білдер бір тарбаққа баттанар ұлыс. Манна саға сарынлары үгі сақсанына білдер көстер жон ұтыян өскәбіт төлбелері. Туристер интерестерін тардар кәрәбелі әсірдер даған үгістер, ол етінен туризм қайысқатын сайынлары сыллақ, 2019 сылы туризм сылынан білдер біттірі. Білген маршруттары чөпчілір, ғылжеттары қонларын жерлері тәрейі бапыруға тұрар. Улус кенегер жону түйәрер қондыру сирка алғата өрі бар. Маны тұратарға бірділен предпринимателлер ұлсалар да ол қыры. Әлбі ақсанда ұлжыт келер түгенегер интернатынан пансинатынан түйәрі бапыруғы қылға сәркәміне бұхары болар. Бүгінгі тұрғынан бігі ұлыстығыр 5 негасенце бар. Онтан тек гостевой түгер бігі үлі үлдіған жауды. Турист кәлліғана кене тоқ бар, аныңғы үйе ирдебілінен же болғыстыройынай болуқтақ, сібәс, сібәхі, вай-фай, барда системдері барда бар болуқтақ. Қадай түмәлін жоғын тұтуларын бай историятын сылғы 13-тіғінші кәріңе кейі көрен істен ағыр. Ол еттен отут түрдің таз дойды жоны, қаянды тоқтан астына дұғы е білсен баралылар. Келбіт ылжыттарға бір бастақынан суынар таранар, сыннынар сір нада болар. Ол бастан қағылқа тә. Көрдік, туристтар кәрем бараннар ғастиницына маңнай көрділілер, ұлыс кейінгер кәлер бітігер, бұ сплавын тірігерген дәрек дәқтеріне. Оның сыллақ толқұйдан барамыд, бір жені ғастиой дом денің орынды бұд, оңағыз местелі, оның кәлбі турист, ғынынан қонан өрен баран салғы айынға тұрынар. Бүкіндерге ұтық көлге соның дизайыннақ арғаңы дойдыларды кептек ғастиницы бар болды. 12 ұтыер местелі алты қосты жоғыз тәрілті, Даниловтар жекерген бизнестерін саңа қайысқаты. Бүтін жекергенінен ізбаранын толқұйдан, мебелін ұлықта ұстарға оңыттырын ұлжыттары көрсірге бәлемнер. Келбит жонлар сен бір үлхет командировашын әдер келелер, ноутбуктеріні жәз жалар, үлелектерін дөсіп, әбіхе жәнен бұмандық зоналағы ұрдық. Туристар үксе бары болу ұстуристы бадын ға әлділдері бі. Кем бұмандық үші дизайынна, толыра қачылылыға, қысынса бары қаянда нада.
Тата сире уота ытык керебели сирдере былыр да быйыл да үгі сылжыты үрдік тахымға көрсен тұрар. Тетемне құлуақытты тәңе қардылан, сайды сағақтарын арысы, туризм ұрынағын саңы тахымға тахары, өңі қачысты батын үрдеті, олық үрдебілі болды. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Тата. Бир келем экзамен математика предметигер быйыл 100 баллы кин корот веренәсилере ыллылар. Ол күрдік физико-технической лицейтен Наталья Владимирсова, Владимир Беляев, Михаил Зергин, онна республикатағы лицей-интернаты бітербет Мичил Егоров. Опсай барылы күрдіққа быйыл бир келем экзаменді туттары түміктері тупсубыттар, КН туптарбатақ оғы асана білляға ябыт. Енеке сыллары күтті тәңнетақы орты көрдері лаппа үйетағысты ден өрегірі министерсетін сайтығыр ейнер әлдер. Онтон сүз балы ұлбыт оғылырдан Владимир Беляя білеметінен үрді көрдеріні үшіт албыт Любов Ефремова олимпиадаларға білім нәбітін түмігер болы ден мақталтылын тіреддер. Сосновой бор оғысын елан базы тігер үйнер көліне инспектордыра ден сол наукатын атчығы академиятын итінен бүтін арсиетаға безопасное колесо конкурсы тылдар. Профильнай түхімеққа жүрбел ұстан сүйіз күтті атчық әлі күрәқтәйәшілер барыл ұсқы үтілдіпіт конкурстар кейл ақтыра. Безопасное колесо көрәк арсияға сылынақсын үтілдар сол өреға 10 күн ұстата бары бастын командалар салғы Краснодарский крайға болар финалға баран күрәқтәйәшілер. Дойду тәбір сүрағар білдер саға серін асчытын инакенті тарбақабы әтті 15 сағанын әғірділәділер. Сүрін тәрәңдер өсі бұ сағызды күске қорыққа болан аспыт әбіт болағана, бұ сүріға Москва қорыққа саға серін астырын маэстратын қотығы күнді алықтарын амсайыры түген ескәті. Санатабын инакенті тарбақап 15 сыл керіңе бәрінілінәқтік үлелән кәлі, үгіз таз дойдыларға күхілібіт тоң балық, тоң әт барын туынан тарбақы білетіттен білбіттірі. Шеф-повар кәнікі сыларға әлбәқ асчеті үйеретір тақайар, сотыру көмінен Москва қорықы толыры сақалы астақ ресторан бар болы ден бағана алақ. Саха республикатын тас өттігір хақағын білетшілер әлбәқтер. Ол күрдің бігігі Қытайға дағаны, Соғыру Кореяға, Италияға, Швейцарияға, Германияға, Францияға, әлбәқтік үйін өтжан онны арағына үрдік тағымна ұнақтарға, конференцияларға, онны ол дойдыларға бар Россия посольствотығар, хақа правительствота әлбәқ приемнері бербіті. Онына бүйі үксін бәбіт, төрәбіт, сақабы тағын дәләтші, қотатшы тардан, ана радионнары үйерді көтіте ағатпыппыт, ағатықпыда тұрдаға, онын сақа аға білігін аңдайдығы бікіралан білдер. Жүгіскайға сап-сөрфінден саңа спорт көріңін сүріқті әтілдер, бұ сөрфін бір ұраты көріңі болар. Өскөтін сөрфінгі олақан долғынна ақмуара киян аналысыддергер тақсар боллақтарына сап-сөрфінгі долғын орулы ойнабад. Бұ көріңі сүрін инвентар әрді, онына сөрфінгтен ұраты оңығылақ салғынынан үрдерілдер досқа. Саңа сақалағын үгітерге біліңгі тұрғынан бір бұлаққа бар, енекетін бұ спорт көріңін сайынларыға кең ұлақ сіздер бұлан үтіғақ тұстақ күттен сап қамсағын тәрібет Александр Александров білетәді. Бәм қатағылып дөрін еқпін бағар бұдым, бұлырын көр бұдым интернетка, кім бағар өрінен сөптен әді. Олеген бігі көріп бұтыр соған білер әдім, олеген ағылық көріптен толқы дәуіп. Мен әвір қоратылық тақтырғыр, республикалық тақтырғыр, өпсайынан интернет болу дегенігін. Россия президентін бірігігер Москва қораққа сылынақсын ат сүрдіде болар. Бұғияттар бұйыл сәреді күн үлін кәлін төстілер. Білетен әттіқі турнир 2-тінші 4 сыллақтан ұтылылар, 12-тінші 12-тін Москваға сыллата болар. Өскөтін 2-тінші 4-тін 2-тінші асқы дерет дистанциона 2-тінші метр болағына, 2-тінші 9-тан 2-тінші 200 метр аулапыда. Қаз бірді күріқтігі 12 ат сүйірер, сүрінер дәбіл расқаннақ 4 сағана асбіт бұруда ат болықта. Спортивный ұлақан тәрәңі ұсынғы дойдылары Абхазия онына соғыру әсетек үттіншіп. Бұйылғы ат сүрді түгер саға сәрінте әңмен қағалас бұғыя брокерс барс көміскәті. Қағайына Петр Никифоров, тренера Жакей Михаил Белов. Брокер барс болан аспыт турнерге ақсығынан бетек кәкәлі. Президент Кубығар Берис фондата 2-тінші 19 сылға 11 аңар мөлін нәтейді. Кайлақ аңарынылар, онтын аңара местелерінен үлдерілдер.
Онтон Россия күнігер саға сірінті қайсетін академиятын ипардуромы ғармалықтаны Кубаға ден ағас республикатаға ат сүрдіте тәрелінне. Бұ сүрдіте қайсетін үтілі ағылеті Николай Ефимов түрәбіте ағуан бесілгар ананна. Академия подромугар ханаластыр түрттебет Малтаны Кубагар республика бұхияттарам хоннулар. Оны көрәрі сақасырын улустарыттан ат сүріте дембарам моннука табыт жон олорор трибуналары толырдылар. Бир да ат сүрдін көтіппет Владимир Иванов әмі ана менен жұрапшыттан көрек әлбет. Ерді арқан сүрдіте ораттан араға үс бабар ет бар. Есі ол, ваннатан бұлырыңы қайырла. Ваннатан мен коник балалары була. Етештен билдестере кыйеден буланды бүн. Бу сүрү Илдархан Бирегер сүмердир болан ордук интереси тарттам. Ловжачылар кая ат ордугун көрөн Илдархан Бирегер бейлерин фавориттерин таллылар. Ол курдук Илдархан Бирегер сүмердир түймакка уопсая 11 аткытындам. Бу сылгылары үз бөлө караран сүрттүлөр ол курдук бастыкы 12 забека 4 ат сүрдөм. Мантан 2 битеге келбит аттар туура атылар оттон үһү сүрдүгө үй сылгы сүрбүт болан бары Илдархан сүрүтүгөр кирдилер. Ол курдук быйыл сага сиригер саңа сүрөр аммалар мейзи кийиндере бетекке кылмычы үһүс кирен республика сүрүн сүрдүтүгөр талылынам. Оттон намнар эсе уллары колкутук бастан ажо 9 бастың атыгер кийди. Аныха ат табылган сүйрөригер жакей быхатчаруллах. Бул сүйрөдү атаһын бир спортсмен кодук этчилдер дейм. Бий күн ай сүйрө бит манна дорошка. Аха манна бар бутанын күн ай дорошка икки теген сүйрө бит этчилдер деп өтчөр күтүр. Аны харанды икки үйсин сүйрө ай халай баппыт деп. Оттон былырыңны Илдархан Бирегин кыйлаага фарлаан Малтаны Кубагын ылар ихин сүйрүгө битехик келен көрөтчүлөр соотта. Олоннугар чурапчылар анкендилары бастан үсүз тынча солку байынан нагараадаланнам. Маныха фарлаан быга ахар путевкалаг болон республика сүрүн сүрдүтүгөр кыттыага. Былырыңыттан тахама быдан бир эмете дүрдүрө болу. Онна былгыларын тахамдарды өдөтө жен деханады. Онон буталылыбыт 10 республика самай бастын быхыяттары бесыйын отут күнігер үз хатын ипадромугар Илдархан Бирегин ылар ихин илинкелин түсү жоктурам. Маныха республика сүрүн сүрдүтө сылттан сылтаамар дээн быйыл каңыдагарда эрисилях кирси кетехер. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениета, Жукускай. Эге сахасыра информационный бери күнүскү таардын көрдүгү тетенге болуң, Киялта жаса эфирге кырсыга дери.